Hello, ripengrang, rimchaksoa ia gitalgipa video-ona, sakantinan pringnam mo, ripengrang, sakantinan pringnam. Indake mina angni bimingkode ma·sigenaikkon, channel-ni bimingba angni bimingkon donataijok, indake mina angni bimingba uan Henry Fersia Chimarak mo, indake mina. Da·alde anga mijal dikesoba ong·na senggipa, Rongjeng Mangsango ong·na senggipa, uno naken adani rimangna re·angroachim mo, indake mina anga on·tisa kan·dike video-rang record ka·e robara uko mesokatna gita am·enga ripengrang, indake mina gitalgipa ong·genchim ong·ode subscribe ka·na gita gualnabe mo ripengrang, indake mina angni gisik nangbate video tarina gisik nangbate video tarienggipa channel ong·a, A·chik Official Gaming. Namnikgenchim ong·ode re·ange mina subscribe ka·na gita gualnabe mo ripengrang channel-ko, indake mina video-ni description-o na·song link man·aigen. Indake mina an·ching niangna mo ripengrang, angni jekono anga shooting ka·e ra·barahachim alamala uko na·songna mesokatna sikenga, hai niangna mo ripengrang. Agangimin gita channel-rang nangtoja, ramarangko mesokatna gita joktong ka·achim indiba nangtoja. Ramarangko namen tariengachim, tariade tarienga, da·osa tariengani gimin man·sogen man·soja uakode agana gita man·ja, indiba namen tarienga, tariade. Gate rikmitingko ian Mangsang bajaroni re·anggipa mo, soba biapona re·anggipa. Soba biapona re·angnasigipa Mangsang bajaroni ian gate rikmitingchim, gate man·kujaenga. Gate rikenga salantin indiba man·kujaenga kono. Mangsangchi mande man·soaigen, ta·raken rikenga mande bang·a ong·enga. Ei, uachi nikatenga, uchi pakan Daily Bajar ine mina dona bisong. Uchi pak Daily Bajar ong·gen ine mina nikatachim, indake mina iarangan line-rangchim, salniba salnijok. Aro teng·anikode camera-ba sale ka·naniba rongtale man·ja mo, line-rang bang·bea. Ia a·sel paksao bapila, aro aiwa rama paksachiba dongkuengachim. Uchi re·angja, ine mina mesokatna gita man·ja anga. Indake mina jakasio nikna gita man·enga. Ian pulrang palengachim mo. Anga chanchiani gitade palengjok, ia mangde palengjok. Indake mina ia rama, so ian gilja nok aro line rikgipani jangchigriko rama ian ramachim. Ramarang rongko re·anjok, indiba anga chanchia black top-de rikna man·jawaha kormana. Nakpile bang·bea mo, kamrang nakpile bang·bea. Kam tari aro rama tarigiparang nakpile tariengachim, indimangba man·chakjaengakon. Indiba man·na gitade nangachim. Alamala tariani man·genkon indiba jakasi nikna gita man·enga gilja nok. Dikesobana riksoenggipa gilja nok ong·a ian. Gate rikenga, gilja nokna gate rikgipa man·srangkujaenga. Mande man·aigen nokon. Wa·arangkode complete ong·angjok mo. Indake mina gate rikenga bisongba namen gisik nange mo. Da·sio agangipa ian Daily Bajarna nok riktokenga ianon. Daily bajar namo, indakemina gipinrangchi dokanrangde donga, dongja dongja. Indiba gilja ka·mitingrangode chipna nanggen inemina aganenga. Mai ong·gen bai ma·sija ma·sija, indiba chipna nanggen inemina aganenga. Mo chipa ma chipjama kode ma·sija, indiba iano daily bajar ong·gipade salwal kulina gita man·aigen inemina aganenga bisong.